Reka nsubire ndagwe kaze nshuti munywanyi wacu ndagwe mwiriwe canke mwaramutse bivanye naho muherereye kuri mwe mwese mumviriza amakuru n'ibiganiro dutambutsa kuri mbonesha kure yacu ari nayo yanyu ya Burundi News TV. Ndagwaye kaze nshuti munywanyi wacu kuri wumviriza aya makuru yacu herereye irya nino ku migane y'amakungu ya kure abatwumviriza muherereye irya nino mu karere k'ibiyaga binini. Reka ndagwe kaze nshuti munywanyi wacu kuri wumviriza aya makuru yacu herereye ngaha mu gihugu cacu Burundi mu makomine agiye atandukanye mu bisata bitandukanye vy'igihugu. Turabahe kaze muri aya makuru akomeye cyane adushike. Ndabwira ukuri aka kanya makuru akomeye cyane yeje kudushikira na makuru akomeye cyane avurwa ku mugambo ukomeye cyane wo gutembagaza ubutegetsi perezida mushashe yoba agira atangazwe kuri iri genekerezo. Amakuru akomeye cyane adushike nyuma y'uko umukuru w'igihugu nyenicubahiro General Major Evariste Ndayishimiye atari ngaha mu gihugu cacu ciza c'u Burundi. Ibintu biraje gukomera gusa ikiriko kiribazwa ko n'ibihangange bitandukanye ni ingingo ikomeye cyane yoba igiye gufatwa hagati y'ijyangange General Prime Niyongabo Chauba cayerekeje mu gihugu aho umukuru w'igihugu nyenicubahiro General Major Evariste Ndayishimiye aherereye. Amakuru rero dufise kubijanye n'uyu mugambi ukomeye cyane wo gutangaza perezida mushasha vy'imfata kibanza na makuru akomeye cyane turubuze kugaruka ko mu buryo bw'idonido. Ndagwaye kaze muri aya makuru akomeye cyane adushikiye kuri wowe uherereye irya nino ku migane y'amakungu ya kure abatwumviriza muherereye irya nino mu karere k'ibiyaga binini. Turabaye kaze mwese. Reka nsubire ndagukengurukiye cyane nshuti munywanyi kuri wowe wahejeje gupyonda ijambo sabone kuba tarabikora akaniko kariyonda usabona ko usi video urabanditse ijambo sabone pyonde ko uracurabona rakazo jyana nyene pyonde ko hama tuje turabana makuru y'ibigano dutambutsa kuri Burundi News TV. Ndabibutse yuko aya ari makuru avurwa irya nino mu gihugu c'u Burundi akavurwa mu bisata bitandukanye gisata ca politique umutekano n'agataya kazi na muntu mukatorezwa n'umugwa amenyesha makuru w'umuhinga akorera nga mu gihugu ca ciza c'u Burundi n'abandi bakorera irya nino mu karere k'ibiyaga binini. Kuri ubu rero ingingo nkuru turazifatira ku makuru akomeye cyane ajeje kudushikira ngaha mu gihugu cacu Burundi. Bibaye mu nyuma zuko umukuru w'igihugu cacu ciza c'u Burundi umuvyeyi wacu nyenicubahiro General Major Evariste Ndayishimiye atari ngaha mu gihugu c'u Burundi. Amakuru akomeye cyane nyuma yuko bagira hatangazwe umukuru w'igihugu vy'imfata kibanza aka kanya duhejeje kuronka amakuru akomeye cyane aturuka Dubai. Na makuru ava mu bitaro vya Dubai nyuma yuko umukuru w'igihugu cacu ciza c'u Burundi amagara yiwe ageramiwe na cyane ko yafashe urugendo yerekeza muri ivyo bihugu nyene amagara yiwe atamerewe neza. Namakuru rero turubuze kugaruka ku buryo bw'idonido bikamunyuma zuko ijyanganye umushikiranganje wa mbere Gervais Ndirakobuca bataziranda kugarika na Colonel Senateri Reverien Yanundi kuri bo bajeje gufata ingingo ikomeye cyane gusa gushika ubu haribazwa woba ariko araterererwa n'akarwi gakomeye cyane gakorera mu gihugu c'u Bugande. Amakuru rero dufise na makuru akomeye cyane ku telefone ngendanwa hari amajambo akomeye cyane yakiriwe n'umushikiranganje wa mbere Gervais Ndirakobuca bataziranda kugarika gushika ubu kuri ubu ngubu ijyanganye Colonel Senateri Reverien Yanundi kuri yo nyene. Hari amakuru turonse aka kanya kuba mu mugambwe uri kutegetse wa CNDD-FDD nyuma yuko badashigikiye ko yotembagaza ubutegetsi canke yoshirwa mu mabanga yo kurongora igihugu c'u Burundi na cane kuba mwe mwagereza yuko ari umwicanyi ruhebwa kubw'amasoko yacu mu mbonera kure no muri bamwe mu ntwazanga mu mugambwe uri kutegetse wa CNDD-FDD. Agakino rero kariko karakorwa na politike y'u Burundi ni ibintu bikomakomeye. Umukuru w'igihugu nyenicubahiro General Major Evariste Ndayishimiye arashobora gutahuka nyuma yuko azatahuka atakiri perezida w'u Burundi. Amakuru rero dufise n'ijyanganje General Alain Guillaume Bunyoni cari gihejeje imisi itari mike y'ikitavugwa nga mu Burundi. Aka kanya rero vyo bigira byongere bikomere cyane vyo bigiye kuyangara mu gihugu cacu Burundi nyuma zuko kurungu ingingo ikomakomeye Gervais Ndirakobuca bataziranda kugarika iyo bagira afate ari yo guca arekura General Alain Guillaume Bunyoni wahoze ari umushikiranganje wa mbere nga mu gihugu cacu Burundi. Gusa biriko biribazwa ko nibihangange bitandukanye ari vyo tugira ngo tuze kubashitsa ko muri iri donido ry'amakuru twabateguriye bikamunyuma zuko ari n'ibindi bintu bikomakomeye bihejeje kwibonekeza mu mugambwe uri kutegetse wa CNDD-FDD n'ibindi bitandukanye ku magara y'umukuru w'igihugu nyenicubahiro General Major Evariste Ndayishimiye uwo bayaramuhaye ishano yoba agira nawe abone ishano. Amaraso ushesha amaraso azohorwa yandi nkuko Denis Bucumi inkuru nziza yahora abishikiriza nga mu gihugu cacu Burundi. Rero ibintu biraje gukomera cyane abasenga ni musenge ku magara y'umukuru w'igihugu nyenicubahiro General Major Evariste Ndayishimiye. Ijambo rya mbere rero ry'umukuru w'igihugu vy'imfata kibanza ryo barigera rishikirizwe kuri radio n'imbonesha kure vy'igihugu nyuma yuko
tugira ngo vyose tubibashitse ko muri aya makuru akomeye cyane adushikiye akakanya. Nizere ko wajeje gupyonda ijambo sabone kuba tarabikora akaniko karyonda gusoma muri musi iyi video urabanditse ijambo sabone upyonde ko uracurabona arakazojya nawe nyene upyonde ko hama tuje turabana makuru nibigano dutambutsa kuri Burundi News TV. Umwanya n'umwanya murashobora kumviriza amakuru akomeye cyane ajeje kudushikira kuri radio n'imbonesha kure vy'igihugu bikamunyuma zuko umushikiranganje wa mbere ijyanganyiga mu gihugu cacu Burundi batazira ndakugarika kuri ubuyo bagira yifatire hanga ubutegetsi bwa Gitegana cyane ko atagisigaye inyuma yuko General Prime Niyongabo yoba yari yafashe urugendo yerekeza aho umukuru w'igihugu nyene cubara General Major Evariste Ndayishimiye agwariye. Ni kuziye mpamvu zoba zatumye General Prime Niyongabo ijyanganje giharugarukanga ku kibuga c'indege cyitiriwe Melchior Ndadaye i Bujumbura nyuma yuko yafashe urwo rugendo ari kumwe n'umuhungu w'umukuru w'igihugu Jodel Ndayishimiye. Amakuru rero adushikiye turabashikiriza mu buryo bw'idonido ni munyemerere inshuti banyuwanye teka umunezero n'ibyo tubipfuriza. Amakuru yacu tuyatangurire ku makuru akomeye cyane nanone ajeje kudushikiranga mu gihugu cacu Burundi nyuma yuko mu Kirundo ibintu bihejeje gukomera cyane. Kuri ubu rero turaza kubigaruka ko ivyo byose bivugwa muri politiki bijanye n'umugambi ukomeye cyane wo gutangaza umukuru w'igihugu vy'imfata kibanza mushasha akakangiyoba agira atangazwe nyuma yuko hari amakuru akomeye cyane adushikiye. Tugira ngo tubashitse ku buryo bw'idonido abo bahenda mu banke na cyane yuko Reverien ndi kuri umunyamabanga mukuru umugambi uri kutegetse wa CNDD-FDD yobahejeje kwibonekeza mu bikorwa bitandukanye. Ni munyemere rero amakuru yacu tuyatangurire ku makuru akomeye cyane kuri ubu ngubu imigumuko yoba igira itangure mu bavyeyi bigorewe nyuma yuko leta y'u Burundi abari mu bushikiranganje bujejwe amagara y'abantu n'abandi bari mu bisata bitandukanye kuri ubu ngubu batari ko baratangaza iyi ngwara iki kiza gikomeye cyane gejeje kwibonekeza nga mu gihugu cacu Burundi kiriko kirahitana abana bari musi y'imyaka 5 nyuma yuko batari ko baratangazwa ku radio n'imbonesha kure vy'igihugu canke mu yandi makuru avurwa nga mu gihugu cacu Burundi. Ibi vyose rero vyoba biri kuzemvo reka tubigaruke ko muri aya makuru akomeye cyane yeje kudushikira mu nyuma turaza kugaruka tubashitsa ko amakuru avurwa muri politike mu Kirundo ikizaca gasama nanone kiriko kiragandagura abantu batari bake. Kuri ubu rero ico kiza bikavurwa yuko kitariko kiravurwa nga mu gihugu cacu c'u Burundi. Abarwayi bagasama batari musi ya 200 barabonetse kuva mu ntango z'uku kwezi kwa Munyonyo. Abana bafashwe kandi babangamiwe n'iyo ndwara bariko barahabwa umwuka nayo abandi baramaze gupfa kubwa bamwe bagasanga ko ku bitaro bikuru vya Kirundo uraruko bw'u Burundi. Kuri ubu rero abo bose nanone bikavurwa yuko abo baganga bagasaba ko hotangazwa indwara y'agasama yateye kugira ngo ingingo zo kurwanya iyo ndwara zifatwe. Inkuru ya Burundi News TV kubw'amakuru yacu ava mu bakozi bo ku bitaro vya Kirundo abantu barenga 200 kuri ubu ngubu abana bafise imyaka iri musi y'5 ari beshi barafashwe n'iyo ndwara. Amakuru rero adushikiye nuko komine ifise abagwayi beshi ari Busoni komine Kirundo iza ubugira kabiri niko isoko ryacu ryegereye ivyo bitaro ryemeza. Iyo ndwara rero yatanguye kwibonekeza muri iyi ntara kuva mu kwezi kwa Ntorante kubwa bamwe mu baforomo bo ku bitaro vya Kirundo. Sinshobora rero gutomora neza ikiringo c'abagwayi nanone kiriko kibonekeza bagasamu batanguriye kwibonekeza muri ndibuka ko nabonye abagwayi ba mbere mu kwezi kwa Ntorante niko umwe mu bavuzi yabwiye Burundi News TV. Kuri ubu rero umurengera w'abarwayi muri ubwo buryamo biravugwa yuko ibintu vyabeje gukomera cyane. Uburyamo bw'abana kuri ubu ngubu bwaruzuye nyuma yuko ku gitanda kimwe ari kuryamikwaho abana 2 canke 3 abavyeyi bagwaje bakaryama hasi. Turanerengewe cyane n'ibitigiri vy'abana bagwaye agasama womengo nikiza kitaratangazwa nga mu gihugu cacu Burundi niko umuforomo yemeza avuga. Kuri ubu rero biravurwa yuko umuforomo yiyemereza nyuma yuko yiyemereza ayo makuru akomeye cyane avurwa kuri iyo ndwara abaganga babijejwe ntibaragomba kuvuga ko hari ikiza. Bikavugwa yuko bishoboka ko amategeko ava hejuru kugira ngo kumbure amafaranga ntashirwe mu gisata kimwe cihariwe kurwanya ico kiza niko umuforomo abibona. Kubera rero ivyo vyose biriko biribonekeza nga mu gihugu cacu Burundi kirabujijwe nanone kubwirwa kandi birabujijwe kuba bobwira abene gihugu ibijanye n'iyo ndwara iriko yibonekeza nga mu gihugu cacu Burundi iriko irahitana abene gihugu batari bakeye na cyane abana bari musi y'imyaka ishika 5. Kuri ubu rero kugira ngo ntihakwiragizwe amakuru ajanye n'iyo ndwara abaforomo n'abakora ibipimo baranuma nkuko rero bibonwa na bamwe mu bagwaza abo bagwayi. Biravugwa yuko iyo ndwara itegerezwa gutanga
bigatangazwa ko ari ikiza nk'uko vyakozwe haciye imyaka 3 kuri malaria. Niko umwe mu ndongozi zo muri ico gisata yasavye. Abicwa rero nako gasama ntibavugwa. Amakuru ava mu bitaro bikuru vya Kirundo avuga ko hari abamaze gupfa kuri ubu badashika beshi cyane, ariko nanone bikaba bibabaje cyane kubwo amasoko yacu. Rero ibintu birahejeje gukomera cyane mu bana b'u Burundi, na cyane ko ikibabaje kurusha vyose ari uko iyi ndwara itaba iriko iratangazwa abene igihugu n'abandi mu babijejwe bamenye uko bofata iyo ngingo ikomeye cyane, kubera rero iyo ndwara isa n'inshasha mu gihugu cy'u Burundi no mu kibano. Bamwe bazanye abana babo barembye cyane, niko cyo gituma bamwe na cyane bafise munsi y'imyaka 5 bataraboneka kuri ubu ngubu. Bivurwa yuko bo batosekaye na cyane amasoko yacu nk'uko abishikiriza. Niko vyatomoye n'umwe ajejwe igisata kimwe mu bisata bikorera aho muri ivyo bitaro. Bamwe rero mu bana bari mu vyuma bibafasha guhema kuri ubu ngubu barahuza n'imbogamizi zikomeye cyane nyuma yuko n'umuyaga nkuba uriko wibonekeza, kandi bikavurwa yuko uwo muyaga nkuba uriko urabura muri ivyo bitaro. Abana benshi baba mu gisata c'indembe canke abari mu buryamo rusangi bw'abana bariko barahabwa impwemu zo guhema ko bafise ingorane zo guhema, bikanabagorana cyane mu muhogo. Niko bimenyeshwa n'umwe mu bimenyereza akorera ngaho. Ingorane y'ikindi rero biravugwa yuko ingorane yindi ikunda kwibonekeza ari icikagurika ry'umuyaga nkuba. Abana bariko barahabwa umwuka wo guhema biravugwa yuko bahakwa gupfa kuko amamashini ahagarara ubwo nyene, kandi hakaba kurindira ko umuyaga nkuba ugaruka. Ivyo rero bikaba bishobora kuguma kandi bikamara amasaha menshi utaragaruka. Niko abavyeyi n'abakozi bo kuri ivyo bitaro vya Kirundo bagaragaza umwiheburo. Amakuru rero atangwa na bamwe mu barongozi kandi na bamwe mu bakozi bo kuri ivyo bitaro asigura ko bamwe nanone mu bugwayi ako gasamwe kataratangazwa ko ari ikiza kigira kandi kigira gifatane kandi gitware abene gihugu batari bakeyinga mu gihugu cacu Burundi. Biravugwa yuko rero kugira ngo izindi ngingo zifatwe izorigita abanyagihugu bo mu Kirundo imbere yuko igasohorwa kandi ikaja yatangazwa kandi ihejeje kugandagura abatari bakeyinga mu gihugu cacu c'u Burundi. Reka tugaruke rero ku makuru akomeye cyane yahejeje kudushikira. Gusa ivyo vyose ababijejwe nibatore ingingo ikomeye cyane kugira ngo abana b'u Burundi bamererwe neza, na cyane ko ibiriko biravurwa nga mu gihugu cacu Burundi ari ibintu biteye ubwoba. Reka twigarukire ku makuru akomeye cyane yahejeje kudushikira nga mu gihugu cacu Burundi nyuma yuko ibiriko biribonekeza nga mu Burundi ari ibintu bikomeye cyane kandi biteye ubwoba, nyuma yuko umukuru w'igihugu Nyenicubahiro General Major Evariste Ndayishimiye afashe urugendo yerekeza mu bihugu vy'amakungu. Bikaba bivurwa yuko umugambi ukomeye cyane wo gutangaza umukuru w'igihugu vy'imfata kibanza woba ugiye gushirwa mu ngiro, na cyane ko hari hahejeje imisi itari mike yihibonekeza intureka ya kudeta. Amakuru rero akomeye cyane ava muri Etat Major no biro vy'umukuru w'igihugu, mu biro vy'umushikiranganje wa mbere no ku kiremba c'umukuru w'igihugu Nyenicubahiro General Major Evariste Ndayishimiye. Ingingo zikomakomeye igihuti zoba zejeje gufatwa nyuma yuko ariko aribazwa niba Colonel Senateri Reveriyano Ndikuriyo, umunyamabanga mukuru w'umugambi uri ku butegetsi wa CNDD-FDD, ari we arashobora gusubirira umukuru w'igihugu vy'imfata kibanza nkuko vyibonekeje mu misi yaheze ubwo yarashigikiwe n'igihanganje General Prime Niyongabo aramutswe igisoda nga mu gihugu cacu Burundi. Gusa nanone amasoko yacu aremeza yuko umushikiranganje wa mbere Gervais Ndirakobuca bataziranda kugarika ari we nyene arashobora gusubirira umukuru w'igihugu vy'imfata kibanza. Gushika ubu ari amakuru akomeye cyane duhejeje kuronka tugera tubashitse ko mu buryo bw'idonido, bikamu nyuma zuko hari leta yoba iriko irafashanya n'aka karwi kishinze gutembagaza ubutegetsi bwa Nyenicubahiro General Major Evariste Ndayishimiye mu gihe bitegerezwa yuko umukuru w'igihugu azotahuka aganuka nga mu gihugu c'u Burundi atakiri umukuru w'igihugu iriko vyibonekeza nga mu gihugu c'u Burundi. Ibi rero ni ibintu bikomeye cyane kandi bihejeje kwibonekeza nga mu gihugu cacu Burundi. Umukuru w'igihugu arashobora gutahukanwa, na cyane yuko bivurwa yuko amagara yiwe ageramiwe. Inama yoba agera yitabe biravugwa yuko yoba yarungitswemwo amabi ateye ubwoba kandi n'abagambanyi bateye ubwoba ku bisata bitandukanye, na cyane mwarumvirije yuko hari umugambwe uri kurakorana n'aka karwi kishinze gutembagaza ubutegetsi bwa Nyenicubahiro General Major Evariste Ndayishimiye. Bikavurwa yuko uwo mugambwe udakorera nga mu gihugu cacu Burundi, ahubwo nyene bica vyumvikana yuko ukorera mu gihugu ca Tanzania. Ni nyuma yuko uwo mugambwe rero ari we utanga amategeko mu gihugu c'u Burundi, rero ukaba woba ushigikiye iki gihanganje General Prime Niyongabo we na kandi karwi kiwe kishinze
kishinze gutembagaza ubutegetsi bwa nyenicubahiro General Major Evariste Ndayishimiye. Ingingo rero yatangaje ibihangange bitandukanye kandi itariko iravugwa ko rumwe na bimwe mu bihangange byari vyitavye uyu muburo wahujwe n'abashikiranganje batandukanye ngaha mu gihugu cacu Burundi. Igihangange General Prime Niyongabo nyuma yuko kitaratahuka kiva mu gihugu nyuma yuko cari cyagendereye umukuru w'igihugu nyenicubahiro General Major Evariste Ndayishimiye, kandi nyene amasoko yacu aremeza yuko gushika ubu hataremezwa neza ingingo ikomeye cyane General Prime Niyongabo yoba yari yatumye ashika aho umukuru w'igihugu nyenicubahiro General Major Evariste Ndayishimiye agwariye. Uguhabwa rero ishano ku mukuru w'igihugu nyenicubahiro General Major Evariste Ndayishimiye virahezwa kandi bikabahezwa kuba bidashirwa ku buhingangurukana bumenyi butandukanye nyuma yuko hadatangazwa ibijanye n'ubugwayi bw'umukuru w'igihugu nyenicubahiro General Major Evariste Ndayishimiye. Ndababwira ukuri aka kanya umukuru w'igihugu nyenicubahiro General Major Evariste Ndayishimiye nyuma yuko abene igihugu batari ko baratahura neza ibijanye n'ibiko biravurwa ku mbuga haniro hirya nino bikabivugwa. Ndababwira ukuri aka kanya makuru akomeye cyane yeje kudushikira nyuma yuko umukuru w'igihugu caciza cy'u Burundi nyenicubahiro General Major Evariste Ndayishimiye amagara yiwe ageramiye. Kuri ubu rero biravurwa yuko abene igihugu bo mu bisata bitandukanye batari ko baratahura ibijanye n'ibi biriko birakwiragizwa irya nino ku mbuga haniro kubw'amasoko yacu. Rero amakuru akomeye cyane yeje kudushikira nuko bamwe mu bene igihugu bo batanguye kuvuga yuko abari mu mugambi w'ubutegetsi wa CNDD-FDD bo bariko bari binyegeje muri uyu mugambi ukomeye cyane wo kugandagura umukuru w'igihugu nyenicubahiro General Major Evariste Ndayishimiye, uko vyaboneka yuko n'umuyise Petero Nkurunziza yagandaguwe muri bamwe mu bari bamwegereye. Amakuru akomeye cyane rero bamwe mu bikekwa ko iryo bara ryo baryarakorewe umukuru w'igihugu nubwo nyene amagara yiwe ariko arakurikiranwa, biravurwa yuko harimo ibihangange bikomakomeye vyoba vyahora vyimwegereye. Amakuru akomeye cyane yeje kudushikira rero uwo yaragandaguye umuyisi Petero Nkurunziza na wenyene yoba ari muri iyi ngingo ikomeye cyane. Ikiriko kiribazwa ko na bimwe mu bihangange bitandukanye biriko biravurwa yuko waze ari umushikiranganje wa mbere ngaha mu gihugu cacu Burundi General Ngiyome Bunyoni yo bagira rungike amahera atagira ingano na cane ko mwarumvirije yuko yari afise amahera ngaha mu gihugu cacu Burundi. Kuri ubu rero arashobora gukurwa mu iborero rikuru rya Gitega, gusa gushika ubu atangingo ikomeye cyane irofatwa yo kumukura muri iryo bohero. Gusa biravurwa yuko arashobora gukurwa muri iryo bohero na cane ko ari we ashobora gufashanya n'aka karwi kishinze gutembagaza ubutegetsi bwa nyenicubahiro General Major Evariste Ndayishimiye bigaca vyanka. Gusa General Ngiyome Bunyoni aramutse abonetse muri aka karwi biravugwa yuko ubutegetsi bwa Gitega bwoba bugira busambuke. Umukuru w'igihugu nyenicubahiro General Major Evariste Ndayishimiye atangingo nimwe yozosubira gufatira abene igihugu ngaha mu gihugu cacu Burundi, na cane ko ajeje imisi itari mikeyi igihugu c'u Burundi kirongoye n'umutambukanyi we Angel Ndayishimiye ndayubaha kuko amagara y'umukuru w'igihugu nyenicubahiro General Major Evariste Ndayishimiye ageramiye. Bikavurwa yuko nyuma yuko yagirisha inama n'abajwiza tunga ngaha mu gihugu cacu Burundi hafashwe ingingo ikomeye cyane nyuma yuko umukuru w'igihugu cacu c'u Burundi nyenicubahiro General Major Evariste Ndayishimiye atararekuriwe gushitsa amasaha agira 3 yidegembya. Rero amakuru akomeye cyane yeje kudushikira nyuma yuko wa mupfumu wiwe aturuka mu gihugu ca Tanzania hejeje gushikiriza ivy'ubugwayi bwiwe, ari navyo tugiraho tuze kubagaruka ko mu makuru yacu ido nido. Bikaba mu nyuma zuko ari n'ibindi bikorwa bitandukanye bihejeje kwibonekeza ngaha mu gihugu c'u Burundi turubuze navyo kumviriza mu ido nido ry'amakuru tubandanya tubatosorera. Kuri ubu rero reka tuyabandanirize kuri aya makuru akomeye cyane avurwa ngaha mu gihugu cacu Burundi. Bikaba mu nyuma zuko dutegereje itangazo giturumbuka riruturuke ku radio n'imbonesha kure vy'igihugu ritangaza yuko umukuru w'igihugu vy'imfata kibanza yoba agira atangazwe. Ijambo ryiwe rya mbere kuri ubu ngubu ryo barigira ryibonekeze ku radio n'imbonesha kure vy'igihugu, gusa gushika ubu atangingo nimwe irofatwa na cane ko ibihangange biriko biragirana imishamirano hagati yabo, amatata ari hagati yabo na cane ko hategerezwa gutangazwa umukuru w'igihugu vy'imfata kibanza. Kandi muri ibi bihangange bitandukanye iyo umushikiranganje wa mbere Gervais Ndirakobuca batazeranda kugarika we na Colonel Senateur Reveriyano Ndikuriyo ariko haribazwa uwugirwa umukuru w'igihugu nyenicubahiro akaba agiye kuba umukuru w'igihugu vy'imfata kibanza. Kuri ubu rero ninde yoba agiye gusubirira umukuru w'igihugu vy'imfata kibanza, ari navyo turi buze kugaruka ko mu makuru yacu ido nido. Turaza kugaruka ku ngingo ikomeye cyane nyuma yuko muramu wa General Ngiyome Bunyoni n'umushikiranganje wa mbere ngaha mu gihugu cacu Burundi nawe nyene aciye atabwa mu mvuto. Amamiliyoni rero yoba yararungitswe mu bitaro vyakira hospital kugira ngo umukuru w'igihugu nyenicubahiro General Major Evariste Ndayishimiye agandagurwe, zoba ari zo mvozo bazatumye uyo muramu wa
Bunyoni yoba yahagaritswe. Navyo rero turiko turabigira ko amatoza turaza kugaruka tubibashitsa ko mu makuru yacu mu buryo bw'ido nido, bikaba mu nyuma z'uko turibuze kugaruka tubashikiriza abajanye n'ibi biriko biribonekeza ngaho mu gihugu cacu Burundi. Ni ikihe gihugu rero coba cishitse mu kiza cuko umukuru w'igihugu Nyenicubahiro General Major Evariste Ndayishimiye aremvye cyane, kikaba kiriko kiratanga intererano kuri aka karwi kishinze kandi kakarahirira gutembagaza ubutegetsi bwa Gitega. Kuri ubu rero turaza kubigaruka ko muri ayandi makuru yacu aza, bikaba mu nyuma z'uko ari n'izindi ngingo zikomakomeye tugira ngo tuze kubashikiriza. Kuri ubu rero turategereje itangazo giturumbuka ryo bari rigira ritangazwe kandi rishirwe ku radio n'imbonesha kure vy'igihugu, nubwo nyene hatanzwe itegeko rikomeye cyane ryavuye aho umukuru w'igihugu Nyenicubahiro General Major Evariste Ndayishimiye arembeye rijanye nuko umutambukanyi w'umukuru w'igihugu yaciye ashiraho igisoda gikomakomeye kuri ubu bitaramenyekana ikambi giturukamwo. Rero turaza kubigaruka ko muri aya makuru yacu. Ico usabwa manuka musi iyi video urabanditse ijambo sabona pyonde ko uracurabona rakazugira nawe nyene pyonde ko hama tuje turabana mu makuru n'ibiganiro dutambutsa kuri Burundi News TV. Ntibuje kure ibiganiro vyacu nakagaruka mukanye turaza kubashitsa ko ayo makuru nandi avurwa nga mu gihugu cacu Burundi. Ntibuje kure, iyi ni Burundi News TV.